one must compromise the continuation of studies by kids because that's our future leadership. That's our future. Abahlali baseMthatha bakhuthakhutana nenyawo yonqevu abafuna imali ngenkani nabayibiza njengokukhusela abahlali kunye nosomashishini nto leyo ekhokelele ekubeni aphakame ukumkani wesizwe sabaThembu ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo bangenelele. The reality of what we will present today should in fact shock all of us. What you will see amounts to nothing less than a threat to the national security. Ifunyaniswe inamakhwiniba inkqubo yokunikwa kwevisa bemi baseLibya abangama-95 nabadidinjelwe emva babuyiselwa kwilizwe labo. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikhawulendi warhuqa. Ziyanda izenzo zokunyanzeliswa kwentlawulo yemali ebizwa ngokuba yokhuseleko ngongqevu eMthatha eMpuma Koloni. Kunyanzeleke kungenelela ikumkani yesizwe sabaThembu ukumkani Buyelekhaya ezweni banzi Dalindyebo. Amanye amashishini kunyanzeleke avale njengoko abanini bawo bebenyanzeliswa ukuba bahlawule imali yokukhuselwa kuze angaphangwa amashishini abo. Kukhangeleka ungaphya kokuqonda lo mkhuba uchaphazela nezikolo eMthatha West. Phum'ikhwezi eMthatha West oko sivalwe susela ngoLwesithathu weveki ephelileyo. Kuthiwa igquba lamadoda nabasetyhini limbonzeleke kwesi sikolo linyanzelisa ukuba imali yepali yezonxibelelwano engaphakathi kumasango esisikolo ibhatalwe kulo. Kodwa iinkokheli zasekuhlaleni kulo mmandla ziyayiphikisa loo nto. Agreement ngokomthetho lo wayo fanele uba ixa isayinwayo libe khona i-community leader i-traditional leaders ezisayinayo noba yibhodi noba yinkosi ivele phayana iyazi. Ikomkhulu lethu likomkhulu elingathathi ntweni elingarholiyo futhi 2. Number 2 ezinye izinto kufanele into bangaba nezimali eziphumayo zezithawo zize komkhulu ukwelekela abantwana umzekelo sinenkciyo apha. abaThembu ifike iphahlwe ngamapolisa bexhobe famacala. Uyikhalimele kabukhali into yokuvalwa kwesi sikolo esithi kukunyashwa kwamalungelo abafundi. Uyalele ukuba isikolo sivulwe ngokukhawuleza abafundi babuyele esikolweni ngomso. Compromise the continuation of studies by kids because that's our future leadership. That's our future in the essence. So if anybody is so arrogant as to do that, then that person respects nobody at all. ANC ephondweni ikhuphe ingxelo igxeka kanobom ukunyuka kwezenzo zokufunwa kwemali ngondlela mnyama kwiindawo zaseMthatha nezaseGqeberha. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Ibizele ziziphene inkqubo yokukhutshwa kwamaxwebhu okundwendwela kweli kubemi baseLibya abadidinjelwe babuyiselwe ekhaya. Singakhankanya amaxwebhu abhalwe ngesandla ungafakwa kwamaphepha afanelekileyo ngendlela eyiyo kunye nokubanjwa kodlwanondlebe neziqu ezingekho phambi kwamagosa afanele ukwenza lo msebenzi. Ezi zezinye zeziphene ezimbalwa ezikhankanywe ngumphathiswa wemiba yezekhaya uGqr Leon Schreiber ngethuba evela phambi kwekomiti yesebe lezekhaya eParlamente. Ibali labemi baseLibya nabathi bafunyanwa kwinkampu eMewhite River eMpumalanga libalisa okwentsomi la ngamazwi omphathiswa wesebe lemiba yezekhaya. The reality of what we will present today should in fact shock all of us. What you will see amounts to nothing less than a threat to the national security that can only be addressed through the total and sustained digital transformation of Home Affairs into a digital-first department. uGqr Schreiber wongeza ngelithi ukuchazwa ngonondaba kuncinci kakhulu xa iqwalasela ingxaki ezambethe elisebe. Uthi amaxwebhu abemi baseLibya akhutshwa ligosa lesebe lobudlelwane namanye amazwe nelime eTunis ngaphandle kwemvume yesebe lakhe. Oku uthi kwakuphenjelelwa bubuxhakaxhaka obuhamba namagingxigingxi. This is the DERCO system, hence the visas were handwritten. There's no indication on some of the application forms that I'll take the committee through that the applicants were applying for study visas. The indication here is that the official decided to grant study visas. The certificate of criminal status, or what we refer as a police clearance in the Republic of South Africa, was also not verified during the processing of these applications.
Amagosa eli athi nangona uphando lusaqhuba baqwalasele ukuba kukho uthotho loluntu lwaseLibya olungena kweli ngenjongo yokufumana uqeqesho kwezokhuselo kodwa besebenzisa amaxwebhu athi bangabafundi. Ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente iSCOPA iphakamise ukuba kumiliselwe imida eza kuncedisa xa kuchongwa amalungu ebhodi. Amanye amalungu epalamente avakalise inkxalabo ngengxelo ezingamkelwanga ipalamente yolawulo lwesithandathu kuba kuthiwa zathwathaca emva kwexesha phambi kwale ndlu. Le komiti ibidibana kokuqala kwipalamente yolawulo lwesixhenxe ixovula imiba eza kugxila kuyo kwezi nyanga zalo nyaka. Kwixesha elidlulileyo iSCOPA sizigxekile iibhodi zamanye amaqumrhu sisithi aziwenzi ngendlela eyiyo umsebenzi wazo. Ikomiti yepalamente yesixhenxe ifuna ukwenza umahluko kwindlela ezityunjwa ngayo iibhodi. In instances where you see that the oversight from the board is not good enough because the skills on the board are insufficient, that's something that needs to be looked at. Or instances where there is a good board that is making the right decisions, but the shareholder representative, who is a minister, is overruling that board. Ikomiti ikwalungiselela ukufumana ingxelo yonyaka ka-2019 ukuya ku-2024. Onke amalungu matsha linye kuphela elidala nelifunge ngelithi liza kunyanzelisa ukuba iingxelo zithunyelwe kwangethuba. I'm going to make recommendations where some of the areas and the methods we utilized in the two past parliaments did not really yield any good results. Iziko elingukhala ekunikezelweni kwenkonzo lithi ngelixa ukubakho kwamalungu amadala kubalulekile kodwa eyona nto iyiyo yindlela abawenza ngayo umsebenzi wabo. The ability and the willingness of the members of the committee to robustly undertake their jobs, their mandates, which is again to oversee the expenditure of public funds and the use of public funds without fear or favor. Tinglula Mamatya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Kwalapha ezindabeni ingcali kwizifo ezosulelayo ithi kudingeka ukuba abumbane amazwe ase-Afrika kwidaba lokuqubisana nokunwenwa kwe-mpox kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakwabo salukungena usabukele indaba kwijelo yeSABC 1 siza ngqo kwikomkhulu leSABC kwantonga ziyaduma eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Make siphinde sithi krwaqu kwinqakwelishoshe entla phambili ngalendlwa. Ziyanda izenzo zokunyanzeliswa ngenhlawulo yemali ebizwa ngokuba yeyokhuseleko ngongqevu eMthatha eMpuma Koloni. Kunyanzeleke kungenelela ikumkani yesizwe sabathembu ukumkani buyele ekhaya ezweni banzi Daniel. Amanye amashishini kunyanzeleka avale njengoko abanini bawo bebenyanzeliswa ukuba bahlawule imali yokukhuselwa ukuze angaphangwa amashishini abo. Ukhangeleka ungaphi kokuqonda lo mkhuba uchaphazela nezikolo eMthatha West. Ingcali kwizifo ezosulelayo kwiYunivesithi yaKwaZulu-Natal uGqr Richard Lissels ithi kudingeka ukuba abumbane amazwe ase-Afrika kwidabi lokuqubisana nokunwenwa kwe-mpox. Umbutho wezempilo kwihlabathi WHO uyichaze le ntsholongwane njengomba ongxamisekileyo kwezempilo kwihlabathi. Ukuza kuthi ga kumhla we-18 kule nyanga bayi-24 abantu abosulelwe yi-mpox kweli. Iinkcukacha-manani eziphuma kwiziko lolawulo nothintelo lwezifo eAfrika zintama ukuba bayi-38,000 abantu ababhaqwe yi-mpox logama besondele kuma-2,000 ebaginyileyo kwilizwekazi iAfrika ukuqala ngoJanuwari ka-2022. Iziko likazwelonke lijongene nezifo ezosulelayo lithi kubantu abayi-24 abosulelekileyo kweli uninzi lwabo baseGauteng naKwaZulu-Natal. Sukela kwisiganeko sokuqala esabikwa ngoMeyi bathathu ababhubhayo. Ingcali kwizifo ezosulelayo ithi kuza kudingeka iAfrika ibe yimbumba yamanyama ukoyisa le ntsholongwane. And it means African countries committing resources, and that means financial resources.
part of the reason for the Africa CDC declaring this public health emergency was that they wanted the mandate as part of the African Union to kind of take control of these epidemics on the African continent. Kunjalo abekho semngciphekweni ngokhethekileyo abantu abaphila nentsholongwane ye-HIV ne-AIDS. Unfortunately, when people have very weakened immune systems, and in our context, that's particularly people with advanced HIV disease, and that means HIV disease that's not effectively treated with antiretrovirals, their mpox can really present very differently and can have a number of complications, and that's when people then need to be hospitalized, and unfortunately, in a small number of cases that can lead to death. Nangona kukho amaphulo okulumkisa ngokwanda kosuleleko lwale ntsholongwane kwilizwekazi iAfrika, kodwa luyanda usuleleko. Ibhunga lophando ngenzululwazi yoluntu limemelele ungenelelo olungxamisekileyo kumanyathelo okuqala ukulala kwekati eziko KwaZulu-Natal. Eli ziko likhuphe uphando lwalo lumayela nobunzima ekufikeleleni ekutyeni kuquka nempilo yoluntu eThekwini. Isifunda saseZululand nesaseMkhanyakude zihlonzwe njengezindawo ezibhekene nenselelo enkulu yokwentula ukudla esifundazweni. Lolu cwaningo luhlanganiswe ososayensi be-Human Sciences Research Council. Zingaphezulu kwezikulungwane eziyishumi izakhamuzi ezibe ingxenye yalo. Ucwaningo luthole ukuthi yize zikhona izindawo emakhaya, kepha ezinye izakhamuzi azisasebenzisi ukuze zilime. Balinganiselwa kumaphesenti angu-17 abantu abanenkinga yokwentula ukudla esifundazweni. Indawo eyiningi isikakhulukazi kulazo ndawo lezo ezaziyiphethe ngaphambilini, abantu baye bayeka ukulima, sebesebenzisa umhlaba ukuthi bahlale kuwo. Behlala kuwo nje bakhe izindlu ezinkulu kanti abasalimi. Ukwentuleka kokudla okunomsoco enye yenselelo ke ezikhona esifundazweni. Uhulumeni wesifundazwe uthi uzothatha izinyathelo ukubhekana nalenkinga. When we try to enhance the program of agriculture in the areas which are cited by the report here, people must understand that that's not being biased, but we are informed by the research. That is where we need to put more effort to try and change the situation before it's worse than what it is right now. Le ezigidini ezingamashumi ayisishiyagalombili imali esetshenzisiwe ukuhlanganisa lolu cwaningo. Sinezinhlelo esizibekile zokuthi sibasiza kanjani abantu abasemakhaya, umuzi nomuzi ukwazi ukuthola ukudla, uzusave ukudla, ukwazi ukuthi sidayise, futhi sesibheke ukuthi ke kuloko esinako sizokuthatha kanjani sikuyise ezimbonini sikwazi ukukhuphula umnotho. Sciences Research Council bathi bazokukhipha ucwaningo lwazo zonke izifundazwe ngalolu daba maduze. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Ngoku masithaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp. Ngake khona ithi ngoku sowukhona umsebenzi uthi 18 to 35. Ithi ke ngoku lonto lo soze ke ngoku kube khona ke ngoku kubheka phambili because kaloku kwabaya bahluphekayo bengazikwazi ukusebenza ba over 35. Enye yezinto ezingunobangela ukuba kubekho izigulo ezenziwa kukutya ukuthengisa kokutya kuphelelweyo. Ngiyakholela ukuthi into engasiza ukuthi ke abantu abafuna amabhizinisi uhulumeni bese yabaxhasa. Ekumele kwenzeke kumele uhulumeni axhase osomabhizinisi abancane abantu bayiqalela amabhizinisi. Imisebenzi ebingekho nje kusazoba nzima kakhulu, ukudla ngeke kube khona. Umcimbi ongqongophela kokutya ulula kakhulu. Uhulumeni xa ngakhupha i-tractor akhuphe izityalo. Ndicinga xa uhulumende enogxila ekulimeni kwaphaya elalini encedisana noosomashishini batyala imali, abantu abaphaya emakhaya balime. Akho misebenzi kaloku akuphangelwa, ngoku sikwikho izifo ke ngoku ezibangela uba umuntu angatyi, akho kutya. Makakhuphe i-tractor ziye ebantwini ziyolima, imihlaba ikhona, into engekhoyo ngamandla olima ngoba asinazi tractor.
Sibuyeleni endleleni yakudala okuyena okwenziwa ngayo izinto kuqala. Abantu bakudala babetshala izidlo bezikhipha emasimini. Babengathengi. Ingakho ukudla kwangashodi kuqala. Ayikho into enzima njengendlela ngempela mawuzoqaphela ngempela abantu abaningi bahleze emakhaya neziqu zabo abaqashekile basola imisebenzi emakhaya kuyalanjwa. Mhlawumbe uhulumeni bayingalekelela ke nokho ukuthi asize kutheni ke abaqhasa abantu ngembewu balime okungenani. Mhlawumbe ke lokho kungawenza umehluko ngoba ngempela isikhathi esiningi ke indlala iyaxoshwa ukulima. Isebe lezamanzi nogutyulo liqhube iphulo lonyanzelo zomthetho noqinisekisa ukuba uyathotyelwa umthetho eNice Ntshona Koloni. Eli phulo lijolise ekuqubisaneni nefuthe lokonakaliswa kweziseko zingundoqo elichaphazela ukuhanjiswa kwenkonzo. Luyinxalenye yenzame zokhusela iziseko zikamasipala zamanzi nogutyulo lindle. Ukonakaliswa kwazo kudlala indima eqhweleleni kokuziswa kwenkonzo eluntwini. Iziphathamandla ziqhube uqoqo kwindawo ezithenga ubugoxo bentsimbi kummandla waseHornley. Apha ke bane-process xa umuntu ezise izinto kuyabhaliswa and then uba ngaba khona into erhanelekayo uba ngaba zinto ezibiweyo kuye kufowunelwa amapolisa sizojonga ukuthi yonke le process iyalandelwa na uba ngaba khona into ebiweyo amapolisa akazawuthatha inxaxheba enza umsebenzi wabo. Sesisebenzise ngaphezu kwezigidi ezisibhozo ukulungisa izinto ezibiwa ngabantu ngabahlali ke phofu baze bazozithengisa kwi-scrap yard. Yiyo loo nto ke ngoku namhlanje siphume uphulo ukuthi masindwendwele ezi scrap yard. Eli phulo libandakanya amapolisa, amagosa wonyanzeliso omthetho kamasipala kunye nabasemagunyeni ekongeni amanzi, iBlue Scorpions ngabula makhumsha. Okwangoku ke siyaneliseka asikhange sifumane any scrap yarders ezingawuthobeli umthetho. Siyavuya kakhulu. Abaqoqa ke bawuhlala baqhubekeka from time to time. Kuza kundwendwela ezinye indawo ezithenga ubugoxo kule dolophu eSearchfield naseKaratra ebudeni bale veki. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eNice. Izinga lentswela-ngqesho kweli lintikela phezulu. Amanani akutshanje achaza ikamva elimfiliba, intlupheko nongakhuseleki kokutya njengoko abantu abaninzi bebhenela kwiindawo zokulahla inkunkuma ukuze bafumane ukutya. Ngokuhlwa nje ngentsimbi yethoba kwi-SABC 1 inkqubo i-Cutting Edge iza kuthathela enzulwini ngalo mba. Rhabulapha ungafici. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezale ntlwa masikhongozele zangomso ngesiZulu makube chosibele.